מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף ט"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די משנה גאנץ אונטן דף ט"ו עמוד א'. המקרה סוכתו באשפודין או בארוכות המטה. א מענטש גייט צו זיין סוכה, ער האט געענדיגט די ווענט, און ער מוז יעצט ארויפלייגן דעם סכך. האט ער א פלאן דא איין מינוט, וויאזוי גיי איך ארויפלייגן די סכך אז די סכך זאל זיך האלטן? קומט ער מיט א געדאנק, און ער ווייסט, קוק, איך האב דא מעטאל שפיזן, אדער איך האב דא חלק פון די העלצער פון מיין בעט, לאמיר דאס ארויף לייגן אויפן דאך, און דאס וועט זיין די support, דאס וועט האלטן מיין סכך. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, אם יש רווח ביניהם כמותן, כשרה. אויב לאמיר זאגן די מעטאל נעמט אויף פופציג פראצענט פון די סוכה, אדער די שטיקלעך האלץ פון מיין בעט, דאס נעמט פופציג פראצענט אויף פון מיין סוכה, און איך האב איבערגעלאזט נאכאמאל פופציג פראצענט וואס דארטן זאל איך אריינלייגן מיין כשר'ע סכך, זאגט מיר די משנה דאס איז כשר. און שוין זעהן די גמרא פונקטליך פון וואס רעדט מען דא, וואס איז די שאלה פארוואס זאל עס יא זיין כשר, פארוואס נישט, וואס איז די פראבלעם, און פונקטליך אין וועלכע פאל מען רעדט דא. זאגט די משנה נאך א דין, החוטט בגדיש לעשות לו סוכה, א מענטש האט א גדיש, א הויפן פון שטרוי, האט ער זיך א פלאן דא איין מינוט, די שטרוי איז דאך א זאך וואס איז גידולו מן הארץ, ס'איז נישט א זאך וואס קען ווערן טמא, לכאו' קען איך מאכן א כשר'ע סוכה דערפון. גייט ער צו זיין בינטל דא, און ער הייבט אן ארויסקראצן פון אינמיטן, און אויף איינמאל האט ער דא ווענט, האט ער דאך פון אויבן, און ער קלערט זיך, אה, קוק איך האב א כשר'ע סוכה. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן אינה סוכה דאס איז נישט קיין כשר'ע סוכה. ווי מיר האבן שוין געלערנט עטליכע מאל, ס'איז דא א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. ווען איך מאך א סוכה, מוז איך גיין מאכן דעם דאך, איך מוז גיין ארויפלייגן, איך מוז עס מכשיר זיין אלס סוכה. ווען איך קראץ דא אריין, automatically ווען איך נעם ארויס דעם חלק פון מיטן, אויף איינמאל האב איך דא ווענט, אויף איינמאל האב איך א דאך, איז דאס א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, אינה סוכה איז דאס נישט קיין כשר'ע סוכה. פרעגט די גמרא לימא תיהוי תיובתא דרב הונא בריה דרב יהושע לכאורה אונזערע משנה עט זיין א פראבלעם מיט רב הונא בריה דרב יהושע דאיתמר אונז האבן געלערנט פרוץ כעומד. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש איז אין זיין רשות הרבים, און ער גייט זיך דא מאכן א רשות היחיד, ער לייגט זיך אוועק, כ'ווייס, ער מאכט זיך עפעס א אייגענע עק דא, ער לייגט זיך ארום פיר ווענט, איז אוודאי דאס ווערט א אייגענע רשות היחיד, אינעווייניג קען ער טראגן נישט קיין שום פראבלעם. וואס איז אבער ווען דער מענטש קומט דא מאכן א וואנט, אבער נישט וואס ער מאכט א געהעריגע פארמאכטע וואנט פון אלע פיר זייטן, נאר ער לייגט אריין אזעלכע שטיקלעך העלצער איינס לעבן דעם צווייטן און אינמיטן לאזט ער א gap. איז די הלכה איז, ס'מוז זיין עומד מרובו, דאס הייסט איך מוז האבן מער פארמאכטע חלק ווי די אפענע חלק. אויב אבער ס'איז פארקערט, די אפענע חלק איז מער ווי די פארמאכטע חלק, אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין רשות היחיד, קען איך נישט גיין טראגן אין דעם. דאס איז יעדער איינער מסכים, דאס הייסט, די פארמאכטע חלק מוז זיין מער ווי די אפענע חלק, און די אפענע חלק קען נישט זיין מער ווי די פארמאכטע חלק. די שאלה איז יעצט אבער, וואס איז אויב איך האב ממש פופציג פופציג? פופציג פראצענט איז אפן, פופציג פראצענט איז צוגעמאכט. ווי פאלט דאס אריין? קוק איך דאס okay עס איז פופציג פופציג, און ממילא די פופציג פופציג אה, דאס באלאנגט כאילו עס וואלט דא געווען מער צוגעמאכט. אדער ניין, זאג איך די פופציג פופציג, קוק איך עס אן כאילו די רוב חלק איז אפן. דאס איז דא געווען די שאלה. און אויף דעם זאגט די גמרא פרוץ כעומד, רב פפא אמר מותר. רב פפא זאגט דאס איז מותר. איך קוק עס אן כאילו רוב פון דעם איז פארמאכט, פופציג פופציג באלאנגט כאילו צו די חלק אז רוב איז מער צוגעמאכט, און אויב אזוי קענסטו גיין טראגן דארטן. מה שאין כן רב הונא בריה דרב יהושע אמר אסור. ער האט געהאלטן ניין. פופציג פופציג באלאנגט צו די אנדערע זייט, כאילו רוב איז אפן דא. און אויב אזוי האט די גמרא ערקלערט דא, ווען איך זאל נעמען מיין סוכה, און איך לייג ארויף פופציג פראצענט פסול'ע סכך, פופציג פראצענט כשר'ע סכך, האט די משנה מיר געזאגט אז ס'איז okay, כאילו איך קוק עס אן פופציג פופציג, okay פופציג באלאנגט מער okay, די סכך כשר איז מער דא, ס'איז מער צוגעמאכט כאילו. און אויב אזוי קומט דאך אויס פון אונזערע משנה, שלא כרב הונא בריה דרב יהושע לפי רב הונא בריה דרב יהושע וואס ער זאגט לגבי שבת, זאגט ער מיר דארטן אז האלב האלב הייסט כאילו ס'איז מער אפן, וואלט ער דא אויך געדארפט זאגן האלב האלב הייסט כאילו ס'איז מער דאס סכך פסול, אבער למעשה די משנה זאגט מיר אם יש רווח ביניהם כמותן איז דאס כשר, און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לימא תיהוי תיובתא דרב הונא בריה דרב יהושע און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך רב יהושע אמר לך רב הונא בריה דרב יהושע מאי כמותן בנכנס ויוצא. זאגט ער ניין. דא רעדט מען אין א פאל וואס דער מענטש האט דאך אריינגעלייגט דארטן פסול'ע סכך און כשר'ע סכך. יעצט ווען ער לייגט אריין דא דעם פסול דעם כשר'ע סכך, מוז ער דאך האבן אביסל פלאץ עס ארייננעמען און ארויסנעמען, איז automatically ווען דער מענטש מאכט אויף זיין סוכה, גייט ער נישט ממש מאכן פופציג פופציג. דאס הייסט ער גייט לייגן די פסול'ע סכך, אבער ער גייט לייגן גענוג פלאץ דארטן כדי ער זאל קענען לייכטערהייט אריינלייגן און ארויסנעמען דעם כשר'ן סכך. דאס הייסט די כשר'ע סכך נעמט א משהו מער פלאץ ווי די פסול'ע סכך. אויב אזוי איז דאס ווייטער נישט קיין פופציג פופציג. נאר וואס אונזערע משנה רעדט זיך טאקע אז ער געלאזט ווייל נארמאל מענטשן לאזן אזוי סאך פלאץ, און אויב אזוי קומט דאך אויס איך האב מער כשר'ע סכך ווי פסול'ע סכך. און אויף דעם פרעגט די גמרא ס'איז זייער שיין און וואויל, אבער והא אפשר לצמצם? די משנה זאגט מיר נישט אז מ'רעדט אין אזא סארט פאל, די משנה דו קענסט נישט סתם אזוי אננעמען, אה מסתמא לאזט מען מער פלאץ פאר די כשר'ע זאלסט קענען לייכטערהייט אריין ארויס נעמען, ווייל די משנה זאגט מיר למעשה אם יש רווח ביניהם כמותם, כמותם מיינט אז איך קען קומען דארט און איך קען מצמצם זיין, דאס הייסט איך קען נעמען א tape measure און גלייך אפמעסטן, כך וכך פלאץ פאר פסול'ע, כך וכך פאר כשר'ע סכך, דאס הייסט איך קען זיין זייער יעקיש דערמיט. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אז די משנה זאגט מיר די לשון אם יש רווח ביניהם כמותן, און כמותן קען טאקע מיינען איך בין ערנסט דערויף אז נאך אלץ איז כשר, זעה איך פון דא אז פופציג פופציג, כאילו קוק איך עס אן אז רוב דארטן איז כשר'ע סכך, און לכאורה איז דאס א פראבלעם פאר רב הונא בריה דרב יהושע. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רב אמי במרדף, זאגט רב אמי ניין זאלסטו וויסן, די משנה רעדט טאקע אין אזא סארט פאל, נישט נעם אן, כאילו הוה אמינא געווען, אה א מענטש ווען ער לייגט אריין כשר'ע סכך אוודאי לאזט ער אביסל מער פלאץ זאל עס קענען אריין ארויס נעמען, און אויף דעם פרעגט די גמרא א גוטע קשיא, נאר קומט רב אמי ער זאגט ניין במרדף, די משנה רעדט טאקע דווקא און נאר אין אזא פאל ווען ער לאזט דיך טאקע מער פלאץ. איך זאג שטארק ווען די לשון הק' משנה שטייט טאקע אם יש רווח ביניהם כמותן, אבער כמותן מיינט טאקע במרדף, ער לאזט אביסל מער פלאץ פאר כשר'ע סכך, און דווקא און נאר אין אזא פאל איז עס טאקע כשר, אבער אויב מאכסט עס פונקטליך, וועט רב הונא בריה דרב יהושע זאגן טאקע ס'טויגט נישט. רבא אמר, רבא זאגט אפילו תימא בשאינו מרדף, רבא זאגט ניין, אפילו דו האסט נישט געלאזט קיין עקסטערע פלאץ, נאר וואס אם היו נתונים שתי נותן ערב, ערב נותן שתי. זאגט מען דא רעדט מען אין א פאל וואו די ווי מ'האט שוין מסביר געווען בעצם אין אנהייב פון די משנה אז די סכך כשר ליגט אויפן סכך פסול דאס הייסט ער נוצט דאס אלס base און וויבאלד די סכך כשר קומט צו צו די סכך פסול קומט אויס די סכך פסול האט דא אסאך א ווייניגער חשיבות ווייל אויף דעם לייג איך יעצט ארויף מיין כשר'ע סכך און ווי רש"י זאגט ווערט א חלק פון דעם די חלק וואס די כשר'ע סכך ליגט אויף דעם ווערט יעצט בטל צום כשר'ן סכך. קומט אויס אז ווען איך גיי שטיין אונטן מיין סוכה, האב איך צילתו מרובה פון וואס? פון כשר'ע סכך. איי עס איז דא דארטן טאקע פסול'ע סכך? יא, אבער די פסול'ע סכך וויבאלד ער איז נאר א זאך אזא שטענדער כלי פאר די כשר'ע סכך, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן ווערסטו בטל, און וויבאלד דו ווערסט בטל, שטיי איך פון אונטן, כ'האב א סוכה וואס צילתו מרובה מחמתה, כ'האב א כשר'ע סוכה און אלעס איז פיין. און פאר דעם זאגט רבא אז מען רעדט דא אם נתונים שתי נותן ערב, ערב נותן שתי, דאס הייסט איך לייג דאס איז די שטענדער, דאס איז דאס וואס האלט מיין כשר'ע סכך, און וויבאלד דאס איז וואס האלט מיין כשר'ע סכך, ווערט עס בטל, און פאר דעם האב איך אונטן א כשר'ע סוכה וואס צילתה מרובה מחמתה. איז געשטאנען די משנה או בארוכות המיטה, דער מענטש לייגט שטיקלעך פון האלץ פון זיין בעט, די בעט האט דאך די לאנגע זייטן, האט ער דארט א לאנגע שטיקל האלץ, לייגט ער דאס ארויף אויף זיין סוכה. און אויף דעם זאגט די גמרא, זעסטו דאך, איך לייג דאס ארויף אויף מיין סוכה, און דאס אליינס בעצם איז אויך א זאך וואס איז געמאכט פון האלץ. איז עס א זאך וואס קען ווערן טמא יעצט? ניין, עס איז נישט קיין כלי, עס איז גארנישט, סתם א שטיקל האלץ. עס איז געווען אמאל פון א בעט, אבער די מינוט איז עס נאר א חלק פונעם בעט. און אויב אזוי נאך אלס זאגט די משנה כאילו דאס איז א פסול'ע שטיקל, און איך דארף דא צוקומען צו רב אמי, רבא ווי אזוי איך קען עס כשר'ן מיין סוכה, אבער די שטיקל האלץ אליינס איז א פראבלעם. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, די פאקט וואס איך זעה דא, איך האב א שטיקל האלץ, וואס קומט פון א כלי די מינוט קען עס נישט ווערן טמא, ס'איז גידולו מן הארץ, אין די מינוט קען עס נישט ווערן טמא, נאך אלס קען דאס נישט ווערן אנגערעכנט דאס זאל זיין מיין כשר'ע סכך. אויף דעם זאגט די גמרא לימא סייע ליה לרב אמי בר טביומי, דאמר רב אמי בר טביומי, לכאו' איז א מורא'דיגע ראיה צו אים ווייל ער זאגט דאך סככה בבבלאי כלים פסולה. א מענטש האט כלים בבלאי כלים, דאס הייסט לאמיר זאגן איך האב א שטיקל שטאף, די גמרא וועט באלד רעדן וועלכע size ס'איז, אבער ס'איז אין די נעקסטע שיעור וועט מען דאס זען, דאס הייסט לאמיר זאגן ס'קומט דארטן פון בד, ס'קומט פון א זאך וואס איז גידולו מן הארץ, פון פשתן קומט עס. יעצט האט ער ערקלערט דא איין מינוט. בבלאי כלים זענען קליינע שטיקלעך שמאטעס פון שטאף וואס ער האט בעצם נישט א זאך, ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז נישט קיין זאך וואס קען ווערן טמא, ס'איז געווען אמאל פון א קלייד, אבער די מינוט איז עס גארנישט, די מינוט איז עס א קליינע שטיקל שמאטע וואס איז געמאכט פון פשתן, ס'איז נישט א זאך וואס איז טמא, ס'איז גידולו מן הארץ, וואלט איך געהאט א קלער צו זאגן, גיי דאס נוצן פאר דיין סכך, וואס איז די פראבלעם דערמיט, ס'קען נישט ווערן טמא, ס'איז נישט קיין, ס'איז געווען א כלי, אבער יעצט איז עס גארנישט, יעצט איז עס סתם א שטיקל שמאטע, אפשר וואלט איך דאס געמעגט נוצן? זאגט מיר רב אמי בר טביומי, סככה בבבלאי כלים פסולה, אז דו גייסט דאס נוצן פאר דיין סכך איז דאס פסול. און לכאורה דאס ממש וואס אונזערע משנה זאגט מיר. אונזערע משנה רעדט אויך דא פון א שטיקל האלץ וואס קומט פון א בעט. יעצט איז עס נישט קיין חלק פון א בעט, אויב אזוי וואלט עס בעצם נישט געווען א זאך וואס ווערט טמא, און נאך אלץ זאג איך דיר דאס אליינס קען נישט זיין מיין כשר'ע סכך, איז דאס ממש די זעלבע זאך ווי רב אמי בר טביומי זאגט, א שטיקל שמאטע וואס איז אמאל געקומען פון א כלי, יעצט איז עס טאקע נישט מטמא, אבער נוצן פאר די סוכה קען איך דאס נישט. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ניין, צו ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה צו אים דאס קען איך נישט. פארוואס? כדאמר רב חנן אמר רב, בארוכה ושתי כרעים און בקצרה ושתי כרעים. ווייל ס'קען זיין, אונזערע משנה רעדט זיך פון א שטיקל האלץ וואס איז טאקע די לאנגע שטיקל פון מיין בעט, אבער ס'איז נאך דא די פיס אויף דעם אויכעט. אדער בקצרה, די headboard, אדער פון די פיס, אבער ווייטער מיט די פיס פון אונטן. ווי די גמרא וועט זאגן אין א מינוט, דאס איז אויך א חלק פון א כלי, מען קען עס נאך נוצן אזוי ווי עס איז יעצט אויכעט, און דאס איז טאקע די סיבה פארוואס אונזערע משנה זאגט מיר, אה, ניין, דאס זאל זיין די סכך דאס קען איך נישט. נישט וויבאלד אז ס'קומט פאר חלק פון א כלי, און וויבאלד ס'איז אמאל געווען א כלי אפילו יעצט קען עס נישט ווערן טמא, איז דאס נישט קיין זאך וואס איך קען נוצן פאר סכך. בעצם וואלט איך געקענט זאגן, וואלט ער סתם געלייגט א שטיקל האלץ, וואלט ער סתם גענומען דעם לאנגן שטיקל אן די פיס אנע גארנישט, וואלט איך עס אפשר יא געקענט נוצן. און דאס איז שלא כרבי אמי בר טביומי. גראדע קען איך דיר זאגן אונזערע משנה רעדט זיך אין אזא סארט פאל און דאס איז די סיבה פארוואס די משנה לאזט מען דאס נישט נוצן. פאר דעם וויל די גמרא זאגן הכא נמי בארוכה ושתי כרעים און בקצרה ושתי כרעים און פאר דעם קיין ראיה צו רבי אמי בר טביומי האב איך נישט. פרעגט די גמרא נאר היכי איתמר דרב חנן בר רב, ווי איז דאס וואס מען האט דא געלערנט רב חנן בר רב וואס ער רעדט דא פונעם חלק פונעם בעט מיטן פיס אויף דעם, איז עס א כלי, קען עס נאך ווערן טמא, כאילו וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אהא דתנן אונז האבן געלערנט, די משנה זאגט אונז, מיטה מטמאת חבילה ומטהרת חבילה דברי רבי אליעזר. רבי אליעזר זאגט, א בעט וואס ווען איינער זיצט, איינער וואס איז טמא זיצט אויף דעם, טומאת מדרס, אז ער גייט זיצן אויף דעם, ווערט די בעט א טמא'נע בעט. זאגט רבי אליעזר, זאלסטו וויסן, די גאנצע בעט קען נאר ווערן טמא אויב די בעט איז א געמאכטע בעט, דאס הייסט די גאנצע בעט איז נאך אין איין שטיקל, און אויך אויך אזוי וויל איך דיר זאגן, ווען דו ווילסט עס קענען, ווען דו ווילסט עס גיין עס מטהר זיין, דארפסטו נעמען דעם גאנצן בעט, אזוי ווי עס איז, אויפגעשטעלטערהייט, און אריינלייגן אין מקווה, און אזוי, נאר אזוי קענסטו עס גיין מטהר זיין. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, מטמאת איברים, שטיקלעך פון א בעט קענען אויך ווערן טמא, און מטהרת איברים. פון די אנדערע זייט, ווילסט עס גיין טובל'ן, אה קענסטו נעמען די בעט און קענסט עס גיין טובל'ן ווען ס'איז אין שטיקלעך. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט קלערן, שיטת חכמים, מטמאת איברים און מטהרת איברים, כאילו מאי ניהו, וואס רעדט מען דא? און אויף דעם געקומען אמר רב חנן, אמר רב, ארוכה ושתי כרעים, און קצרה ושתי כרעים. אז דו האסט דא די לאנגע חלק פונעם בעט מיט די פיס אויף דעם, אדער די headboard, די קצרה מיט די צוויי פיס אויף דעם, אויף דעם האט ער געזאגט, דאס איז א זאך וואס קען ווערן טמא אויף זיך אליינס. נאר אין אזא פאל קען עס ווערן טמא אויף זיך אליינס. ווייל דאס ווייסט מען זייער קלאר אז איך האב דא א בעט און די בעט איז אינגאנצן אוודאי קען עס ווערן טמא. אז די גאנצע בעט איז צונומען אויף שטיקלעך שטיקלעך, אוודאי קען עס נישט ווערן טמא. און פאר דעם פרעגט די גמרא דא, שיטת חכמים וואס זיי זאגן מטמאת איברים, וואס הייסט דא מטמאת איברים? okay איך קען פארשטיין אז איך קען נעמען די בעט נאכדעם וואס ס'איז געווען גאנץ און ס'איז געווארן טמא, קען איך עס צונעמען און איך קען עס אריינלייגן אין מקווה און איך קען עס אזוי טובל'ן, די חלק פארשטיי איך. אבער דו זאגסט מיר מטמאת איברים, וויאזוי קען עס זיין? און אויף דעם האט ער מיר געזאגט רב חנן אמר רב ארוכה ושתי כרעים און קצרה ושתי כרעים. פרעגט די גמרא okay וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם למאי חזיא? וואס? איך האב דא א headboard? איך האב דא א לאנגע שטיקל פון מיין בעט, ווי אזוי ווייטער וועל איך עס קענען נוצן אז דו זאגסט מיר דאס קען ווערן טמא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, למיסמכינהו אגודא ולמיתב עליה משדי אשלי. זאגט דו קענסט נעמען דיין בעט, און דו קענסט פשוט נעמען מיט א שטיקל האלץ קענסטו עס אריינלייגן לעבן די וואנט, אינמיטן גייסטו אריינבינדן דארטן אזא חבל, א דיקע שטריק, אויף איינמאל קען איך ליגן אויף דעם, אויף איינמאל קען איך אריינלייגן זאכן אויף דעם, און פאר דעם קומט אויס דאס איז א זאך וואס technically קען איך האבן הנאה דערפון, איך קען עס נוצן אלס כלי. און פאר דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, וויבאלד דאס איז א זאך וואס איך קען גיין נוצן, קען עס ווערן טמא אפילו אפילו עס איז נישט קיין גאנצע בעט צוזאמגעלייגט אינגאנצן. און פאר דעם וויל די גמרא יעצט צוריק גיין צו אונז. און דו האסט מיר געוואלט ברענגען א ראיה אז די משנה זאגט מיר די שטיקל האלץ פונעם בעט, דאס קען איך נישט נוצן פאר מיין סכך. האסטו געוואלט זאגן אה קוק ס'איז א מורא'דיגע ראיה צו ר' אמי בר טביומי, אזוי ווי ער האט געזאגט אז שטיקלעך פון שטאף קען איך נישט נוצן פאר מיין סכך, פארוואס ווייל ס'קומט ארגינעל פון א כלי, און דעמאלס האט ס'קען ווערן טמא, הגם די מינוט קען עס נישט ווערן טמא אבער למעשה קומט עס פון א כלי. אויף דעם זאג איך דיר ניין, אונזערע משנה וואלט אויך געקענט רעדן א פאל וואס מ'האט נישט סתם געלייגט א שטיקל האלץ פון א בעט, נאר אויך מ'רעדט דא פון א פאל וואס האט גענומען דעם לאנגן שטיקל פונעם בעט, וואס פון דעם קען איך שפעטער צובינדן א חבל און דורך דעם קען איך מאכן א כלי דערפון, און דאס איז די סיבה פארוואס די משנה האט מיר געזאגט איך קען עס נישט נוצן. אבער צו ברענגען א ראיה פון דא אז סתם שטיקלעך פון שטאף אז דאס קען איך נישט נוצן, דאס קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. און פון דעם וויל די גמרא זאגן צו ברענגען א ראיה צו רב אמי בר טביומי, דאס קען איך נישט ברענגען. ווייטער, ס'מיינט נישט אז ס'איז פאלש, אבער צו זאגן א ראיה פון דא פון אונזערע משנה, אויף דעם זאגט די גמרא קיין ראיה פון דא קענסטו נישט גיין ברענגען.